A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Doix jienv naaiv leiz-baaix hmz mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Mbuo mienh muoz-doic yiem longx nyei fai? Jiex mingh yietc norm leiz-baaix hnamv jienv Tin-Hungh siou goux mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, mbuo daaih taux wuov Gong-Zoh Sou 14 zaang da'betv mingh taux 18 yiemc orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo sai-diex mbuo fai haengh douh zoux nyei gong yiem I^ko^ni^yum Zingh. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yiem wuov nyei mienh, Baulo hnangv nor zoux nyungc zeiv. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo aengx bieqc daaih taux naaiv norm Litv^staa Mungv. Zien-zien naaiv norm mungv naaiv benx yietc norm mungv dongh Baulo sai-diex fai haengh douh Baulo caux Mbaa^naa^mbatc mingh taux. Naaiv norm mungv se benx yietc norm mungv dongh maaih ndau wuov miuc-fangx fai miuc-biauv, maaih ziex nyungc zienh yiem naaiv. Liuz yietc nyungc zienh mbuo heuc sutv nyei zienh. Liuz naaiv norm mungv nyei mienh se baaix miuc-fangx fai zaangc ganh nyungc zienh. Weic naaiv ndau wuov haengh douh Baulo sai-diex caux Mbaa^naa^mbatc, ninh mbuo bieqc taux naaiv norm mungv mingh zunh kuv fienx. Liuz naaiv norm mungv nyei mienh weic ninh mbuo zaangc nyei zienh fai ninh mbuo sienx nyei miuc-biauv zoux hoic bun camv dauh fai yiem naaic nyei mienh maiv nangc wangc siangx. Liuz yiem naaic mbuo buatc taux yietc dauh mienh dongh yiemh toi zaux waaic, maiv haih yangh jauv nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei gong longc Tin-Hungh nyei haengh douh bieqc mingh taux naaic, bun kuv fienx mingh taux naaic, bun ndau wuov mv sienx nyei mienh dongh zuqc Saadaan fai zuqc zienh ganh nyungc zienh miuc-fangx zoux bun ninh mbuo nyei m'zing fai hnyouv mapv maengh mapv hmuangx, mangc maiv buatc njang, maiv duqv bungx nqoi, zoux jienv nouh. Weic naaiv Baulo sai-diex mbuo bieqc taux naaiv norm Litv^staa Mungv cingx daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx dorh Tin-Hungh nyei njang bieqc daaih ziux yiem naaic norm mungv nyei mienh, bun ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang, maaih lamh hnamv duqv buatc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, cingx daaih bun maaih mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih zuqc hoic nyei, zuqc Saadaan fai zuqc mienv, zuqc zienh, ndau wuov miuc-sutv nyei, ndau wuov zienh hoic nyei mienh duqv bungx nqoi, duqv hingh jiex daaih weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Weic naaiv ih hnoi cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong longc Tin-Hungh nyei haengh douh yiem Litv^staa Mungv zoux gong. Bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou liuz, mbuo lomh nzoih mangc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou yiem fatv mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi caux jienv mangc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc zoux jienv gong fai ni yaac mv benx haaix nyungc, mbuo longc hnyouv koi hnyouv muangx oc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'betv mingh taux 18 yiemc. Gong-Zoh Sou 14 zaang oc, da'betv mingh taux 18 yiemc oc. Gong-Zoh Sou 14 zaang da'betv mingh taux 18 yiemc. Se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo koi daaih lomh nzoih caux jienv doqc oc. Yiem Litv^staa Mungv maaih laanh yiemh toi zaux waaic nyei mienh zueiz jienv wuov, maiv yangh jiex jauv. Ninh zueiz jienv wuov muangx Baulo gorngv. Baulo nuqv-nuqv nyei mangc, buatc ninh maaih sienx fim haih zorc duqv zaux longx, ziouc longc qiex hlo nyei gorngv, Jiez sin daaih souv jienv zaqc nyei maah! Wuov laanh mienh ziouc liemh zeih nquaqv jiez sin daaih yangh jauv. Zuangx mienh buatc ninh mbuo longc Li^kaa^o^nie waac nauc-nauc nyei heuc, Maaih zienh huaa benx mienh nyei sin njiec mbuo naaiv daaih aqv loh! Mbaa^naa^mbatc ninh mbuo cuotv mbuox heuc Sutv, Baulo ninh mbuo heuc Hemetv, weic zuqc ninh zunh doz gauh camv. Sutv zienh nyei miuc-biauv yiem zingh ga'nyiec. Sutv nyei sai mienh dorh ngongh gouv dorh biangh daaih taux zingh gaengh, oix caux zuangx mienh ziec bun Baulo mbuo. Mbaa^naa^mbatc caux Baulo haiz mienh gorngv ninh mbuo oix hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo ziouc betv ganh nyei lui, tiux bieqc zuangx mienh gu'nyuoz mingh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux laeh? Yie mbuo yaac baamh mienh hnangv meih mbuo nor. Yie mbuo daaih zunh kuv fienx mbuox meih mbuo guangc nqoi naaiv deix henh sic aengx lorz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix koiv yaac zeix yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei maanc muotc ga'naaiv wuov dauh. Loz-hnoi Tin-Hungh bun maanc fingx sueih ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Mv baac ninh haaix zanc zoux longx bun mbuo, zoux zorng-zengx biux mengh ninh ziangh jienv nyei. Ninh bun lungh duih mbiungc, bun gaeng-zuangx ei cun-ciou cuotv duqv horpc. Ninh yaac bun meih mbuo nyanc beuv njien-youh haic. Gong-zoh mbuo gorngv naaiv deix waac donv ninh mbuo, mv baac kaav deix gorngv maiv hingh. Zuangx mienh corc oix dorh ga'naaiv daaih ziec bun ninh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix njaaux mbuo, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv nyei Tin-Hungh, bun baamh gen lungh ndiev cuotv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Maanc nyungc yiem baamh gen ziangh daaih se yiem Tin-Hungh daaih. Mbiungc suiv duih mbiungc, gaeng-zuangx cuotv daaih yaac yiem Tin-Hungh nyei. Baamh mienh nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se Ziouv Tin-Hungh ganh a'hneiv. Weic naaiv ih hnoi Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei njoux en, haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem taux mbuo ziangh maengc. Bun Singx Lingh longc naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo nyei hnyouv, dongz yie mbuo nyei lingh wuonh, haih muangx haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo bungx nqoi zuqc Saadaan hoic, zuqc mienv hoic, zuqc baamh gen nyei jauv ndoh jienv nyei mienh, dongh mbai mingh, dongh maiv haih yangh jauv, maiv mangc maiv haih buatc Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih fingv jiez daaih, haih souv jiez sin, haih mangc buatc zien leiz, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haih buatc Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, haih buatc Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, haih sienx kaux Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi mbuo jouh meih. Ih hnoi tov Singx Lingh bungx nqoi yie mbuo nyei m'zing, bun hnyouv nyei m'zing haih njang haih mangc duqv buatc Ziouv nyei zien leiz, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc taux yiem naaiv norm Listaa Mungv nyei zuangx mienh, ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo nyei m'zing fai ninh mbuo hnamv nyei jauv se doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo maaih ziex nyungc zienh yiem naaiv ninh mbuo zaangc, mv baac ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo sienx nyei, maiv haih tengx ninh mbuo duqv bungx nqoi, maiv haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Gunv sienx gunv hoic jienv ninh mbuo nyei maengc mingh. Gunv zaangc naaic deix jauv yaac bun ninh mbuo nyei sin zaangc waaic jienv njiec. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax, Tin-Hungh hnangv nor bungx nqoi ndau wuov naaiv dauh yiemh toi zoux waaic nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Baulo mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv norm Listaa Mungv, bun mienh mangc buatc Ziouv nyei zien leiz, bun mienh nyei hnyouv, mienh hnamv nyei jauv haih buatc Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux ninh mbuo sienx nyei jauv maiv lamh longc, ninh mbuo sienx nyei jauv maiv haih tengx ninh mbuo. Weic naaiv ih hnoi yaac fih hnangv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou, bun mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou duqv buatc gorngv mbuo Iu-Mienh dongh sipv mienv nyei jauv fai zoux loz-hnoi nyei jauv dongh maiv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo m'zing haih mangc duqv buatc, bun mbuo Iu-Mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, liuz bun mbuo nyei ziangh maengc haih duqv bungx nqoi, haih souv zuqc zaqc, haih yangh duqv jauv, haih maaih sienx fim yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv da'yietv mbuo oix mangc taux naaiv dauh mienh yiemh toi zoux waaic nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei ziangh maengc. Naaiv dauh mienh nyei maengc, Ging-Sou gorngv, za'gengh biux mengh duqv buatc ninh nyei ziangh maengc za'gengh maiv lamh hnamv, za'gengh nzauh yaac kouv haic nyei maengc. Ging-Sou gorngv, yiem Listaa Mungv maaih laanh mienh. Weic haaix diuc Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux naaiv laanh mienh? Weic zuqc naaiv laanh mienh benx yietc norm fangx zeiv nuqv jienv bun mbuo buatc taux naaiv norm mungv nyei mienh nyei sienx fim. Naaiv norm mungv nyei mienh dongh ninh mbuo zaangc zienh, ndau wuov zaangc sutv nyei zienh naaic, hnangv haaix nor hoic ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maiv mangc duqv buatc Tin-Hungh, maiv haih zaangc Tin-Hungh. Naaiv laanh mienh Ging-Sou gorngv ninh yiemh toi zaux waaic, maiv yangh jiex jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zaux waaic yiemh toi maiv yangh jauv. Naaiv za'gengh aqc haic nyei maengc. Naaiv za'gengh kouv haic nyei maengc. Maiv gunv haih tauv duqv qiex nyanc duqv hnaangx, mv baac maiv haih yangh jauv, yiemh toi zaux waaic. Naaiv deix jauv se hoic haic ninh nyei maengc. Maiv gunv tauv duqv qiex nyanc duqv hnaangx, mv baac ninh nyei ziangh maengc za'gengh maiv duqv bungx nqoi, maiv maaih njien-youh orn-lorqc yiem ninh nyei ziangh maengc. Maiv haih zoux haaix nyungc, oix zuqc zueiz dingc wuov hnangv, zoux maiv cuotv banh zeic haaix nyungc. Ninh nyei maengc za'gengh hnangv jangx maaih maengc ziangh mv baac hnangv daic nyei mienh nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv benx norm fangx zeiv bun taux mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, hnangv naaiv dauh yiemh toi mienh, zaux waaic nyei mienh. Maiv gunv haih mingh daaih daaih nyei, mv baac lingh wuonh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh se hnangv naaiv nor. Hnangv yiemh toi nyei mienh, hnangv zaux waaic nyei mienh, maiv haih yangh jauv, maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, maiv lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh bun Baulo sai-diex bieqc taux naaiv norm mungv. Ging-Sou gorngv, naaiv laanh yiemh toi mienh, dongh maiv lamh hnamv nyei mienh, dongh zaux waaic maiv haih mingh haaix nyei mienh, dongh maiv maaih lamh hnamv, dongh maiv haih hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor haih longx fai hnangv haaix maaih lamh hnamv. Ging-Sou gorngv ninh zueiz jienv wuov, maiv haih mingh haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh longc Baulo sai-diex mingh taux wuov tengx korv-lienh ninh. Ging-Sou gorngv ninh zueiz jienv wuov muangx Baulo gorngv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiemh toi mienh, zaux waaic mienh, dongh muangx Ging-Sou nyei mienh. Ging-Sou gorngv ninh muangx Baulo gorngv. Baulo nuqv-nuqv nyei mangc, buatc ninh maaih haaix nor sienx fim haih zorc duqv zaux longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh muangx Ging-Sou nyei waac, ninh muangx Baulo zunh nyei kuv fienx, zoux bun ninh maaih sienx fim yiem ninh nyei hnyouv. Liuz ninh muangx Ging-Sou nyei waac zoux bun ninh maaih sienx fim, ninh nyei sienx fim cingx daaih tengx ninh haih duqv hingh jiex dongh ninh zaux waaic nyei jauv, bun ninh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh nyei sienx fim cingx daaih bun ninh haih souv jiez sin daaih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Baulo buatc ninh maaih sienx fim haih zorc duqv longx, Baulo ziouc tengx ninh dengv Yesu nyei mbuox jiez sin daaih. Wuov laanh mienh ziouc liemh zeih souv jiez sin daaih yangh jauv. Ninh nyei maengc maiv mbai, zaux haih yangh jauv maaih qaqv henv daaih, haih yangh mingh daaih daaih duqv maaih ziangh maengc dongh benx ba'tong nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc norm fangx zeiv gorngv taux mbuo baamh mienh lungh ndiev yiem naaiv baamh gen gorngv, mbuo hnangv yietc dauh mienh dongh yiem baamh gen yiemh toi, zaux waaic, maiv haih yangh jauv yiem sienx fim nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh, hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo. Weic naaiv, naaiv laanh mienh biux mengh ninh muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac bun ninh maaih sienx fim. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou bun mbuo maaih sienx fim. Sienx fim dongh mbuo maaih yiem Ziouv Yesu naaiv bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo haih hingh jiex Saadaan nyei zuiz, qaqv hingh jiex Saadaan hoic nyei jauv, bun mbuo haih souv jiez sin duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo haih maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haaix jangx daic mingh nyei mienh, maiv maaih lamh hnamv nyei mienh haih maaih lamh hnamv, haih maaih ziangh maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaiv dauh yiemh toi mienh, Ging-Sou gorngv, ninh haih souv jiez sin daaih yangh jauv, weic zuqc ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Baulo gorngv nyei waac, weic zuqc ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh duqv zorc longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi se gorngv meih muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, liuz meih haiz maaih sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac, naaiv nyungc sienx fim oix bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc sienx fim oix bun meih hingh jiex Saadaan nyei ndau hoic meih nyei jauv, oix bun meih dongh zaux mbai nyei mienh fai haih souv jiez sin daaih, dongh meih maiv lamh hnamv nyei mienh fai ni, bun meih nyei hnyouv maaih lamh hnamv, bun meih dongh zuqc Saadaan hoic jienv mienh haih duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem zuiz yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, haih yangh jauv bun cing gorngv haih maaih ziangh maengc mingh daaih duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih ni ih hnoi oix Tin-Hungh korv-lienh zorc meih nyei maengc fai? Oix haih yangh jauv, haih souv jiez sin hnangv naaiv laanh mienh zaux waaic nyei mienh fai? Meih oix zuqc koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac, bieqc taux meih nyei hnyouv, bun meih maaih sienx fim. Meih nyei sienx fim bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih maaih nyei sienx fim yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu, meih haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh sou 14 zaang yiem 11 mingh taux 13. Yiem naaic mbuo buatc Baulo sai-diex mingh tengx naaiv dauh zaux waaic mienh. Liuz zuangx mienh hnangv haaix nor? Zuangx mienh dongh buatc naaiv deix sic haeqv ninh mbuo mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx zuangx mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo buatc Baulo zoux naaiv deix jauv, ziouc hnamv oix zaangc Baulo, fai hnangv oix ndau wuov taaih fai oix zaangc Baulo benx yietc dauh zienh, dongh yiem ndau wuov guaaic lungh njiec daaih. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nauc-nauc nyei heuc zuangx mienh daaih, zorqv Mbaa^naa^mbatc daaih cuotv mbuox heuc Sutv, zorqv Baulo cuotv mbuox heuc Hemes, benx hnangv jangx ninh mbuo nyei zienh dongh ninh mbuo zaangc jiex daaih nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo nyei m'zing maengh ndongc haaix, ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix, weic zuqc Saadaan gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei jauv, ninh mbuo nyei zienh hoic jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv mv baac benx hnangv jangx loz-hnoi nyei jauv. Maiv gunv ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic, bun naaiv dauh mienh zaux waaic, yiem toi mienh zaux longx haih yangh jauv, mv baac ninh mbuo mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei gong. Daaux nzuonx mangc buatc bieqc hnyouv dorngc gorngv benx ninh mbuo nyei zienh bun naaiv laanh mienh haih yangh jauv. Janx zuqc mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei oc. Maaih ziex dorh mienh mbuo buatc Tin-Hungh korv-lienh hnamv ninh mbuo, njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mangc maiv buatc gorngv naaic benx Tin-Hungh tengx. Daaux nzuonx ninh mbuo mingh zaangc ganh ninh mbuo nyei zienh, fai daaux nzuonx aengx ninh mbuo sipv ninh mbuo mienv hlo faaux. Maaih hnoi nor, duqv muangx norm fienx, maaih dauh janx nor ninh zaangv cie, ninh gorngv ninh buangh zuqc cie zong. Liuz aeqv, o, mangc ninh nyei cie zong zuqc waix nzengc, hnamv daaih maiv haih nduov wuov njoux maengc aqv. Liuz nqa'haav ninh cuotv daaih, ninh a'hneiv haic ninh nyei nduov wuov miuc-fangx, gorngv, o, dongh ninh njoux maengc duqv naaiv se miuc-fangx tengx ninh, zuqc ninh aengx a'hneiv haic, aengx zaangc miuc-fangx camv faaux. Ei mbuo buatc nor, ei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mangc nor, Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tin-Hungh bun ninh maaih maengc weic bun ninh oix haih sienx Tin-Hungh. Ninh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ei ninh buatc nor, ninh mangc maiv buatc. Ninh mingh sienx mienv aengx gauh henv faaux. Yiem ih jaax hnoi lungh ndiev yaac fih hnangv. Mbuo nyei ziangh maengc ni zien haic nyei oc. Maaih ziex dorh sienx Ziouv nyei mienh yaac hnangv naaiv. Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc, fai tengx mbuo ziex nyungc, mv baac ziex dauh mienh maiv haih laengz zingh Tin-Hungh, hnamv maiv buatc gorngv naaiv benx Tin-Hungh korv-lienh fai Tin-Hungh tengx. Daaux nzuonx hnangv haaix nor, bieqc hnyouv dorngc, gorngv ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh, fai ganh nyei qaqv zoux daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuangx mienh yiem Listaa Mungv, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo nyei zienh tengx naaiv laanh mienh. Weic naaiv ih hnoi ninh mbuo zorqv Baulo daaih, Mbaa^naa^mbatc daaih, oix zaangc ninh mbuo zoux zienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Baulo sai-diex setv mueiz mbuo buatc gorngv, Baulo mbuo maiv a'hneiv bun naaiv deix mienh bieqc hnyouv dorngc. Maiv bun naaiv deix mienh bieqc hnyouv dorngc naaiv deix jauv se yiem ninh mbuo daaih. Mv baac Baulo sai-diex mbuo hnangv nor gorngv, Yie mbuo se baamh mienh hnangv meih mbuo nor, yiem 15 wuov yiemc. Weic haaix diuc meih mbuo zaangc yie mbuo? Weic haaix diuc meih mbuo ndau wuov hnangv naaiv taaih yie mbuo? Weic zuqc yie mbuo caux meih mbuo se mbuo benx baamh mienh nyei naaiv baamh gen. Maiv maaih haaix dauh oix zuqc zaangc baamh mienh. Dongh mbuo oix zuqc zaangc nyei se haaix dauh? Se dongh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Dongh mbuo oix zuqc zaangc nyei se dongh Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc, dongh zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh zienh, dongh bun mbiungc duih, bun ndau wuov cun-gaeng cuotv. Naaiv dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc zaangc, horpc zuqc baaix. Maiv zeiz mbuo baamh mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo baaix, mbuo zaangc nyei se haaix dauh? Se dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh fai? Dongh zeix lungh zeix ndau, dongh bun mbuo maaih ziangh maengc wuov dauh Tin-Hungh fai? Fai ih hnoi mbuo zaangc nyei zienh, mbuo baaix nyei zienh benx baamh mienh fai? Fai benx miuc-fangx? Fai meih zaangc meih ganh? O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc zaangc nyei, mbuo horpc zuqc baaix, horpc zuqc taaih nyei se dongh Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv caux cun-gaeng maanc muotc nyei ga'naaiv wuov dauh Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv dongh mbuo horpc zuqc taaih. Dongh naaiv dauh Ziouv dongh mbuo horpc zuqc zaangc nyei Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv aqv, dongh tengx bungx nqoi zaux waaic nyei mienh, zaux mbai nyei mienh, bun ninh nyei zaux longx haih yangh jauv duqv, se dongh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh naaiv dauh Tin-Hungh dongh mbuo Iu-Mienh horpc zuqc zaangc, dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc ndau wuov baaix yaac zaangc. Mv zeiz dongh mbuo nyei douh zong, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei mienv, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix ndau wuov ngaeqv fai mbuo mienh muoz-doic ndau wuov nyei domh mienh nyei mienv. Dongh mbuo horpc zuqc zaangc, horpc zuqc baaix nyei se dongh zeix lungh zeix ndau, dongh hnamv haic mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Saadaan mbuo maiv horpc zuqc zaangc. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc haih bieqc hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix tengx bungx nqoi mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo zaangc nyei zienh yiem naaiv baamh gen, fai benx baamh mienh fai benx miuc-fangx miuc-mienv, naaic deix jauv hoic mbuo nyei ziangh maengc hnangv jangx yiemh toi mingh, hoic mbuo nyei ziangh maengc waaic mingh, bun mbuo nyei maengc maiv haih yangh jauv, bun mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc zien leiz, mangc maiv buatc zien jauv, bun mbuo zoux nyei sic za'gengh maiv lamh hnamv. Weic naaiv ih hnoi Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, bungx nqoi meih, bun zien leiz bieqc taux meih nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx meih hnangv naaiv dauh zaux waaic nyei mienh. Ninh muangx Ging-Sou nyei waac, liuz Ging-Sou nyei waac bun ninh maaih sienx fim, cingx daaih bun ninh maaih duqv yietc liuz nyei maengc, ninh duqv bungx nqoi, duqv hingh jiex, duqv zorc longx. Meih ni ih hnoi oix Tin-Hungh zorc meih nyei maengc nyei fai? Ih hnoi meih oix Yesu tengx zorc meih nyei fai? Ih hnoi Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv oix korv-lienh meih, oix tengx meih, oix bungx nqoi meih. Meih nyei maengc dongh hnangv jangx waaic mingh, yiemh toi zaux waaic mingh, yiemh toi waaic mingh, maiv yangh jauv, mangc maiv buatc njang, zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc mienv hoic, zuqc zuiz ndoh jienv. Oix hingh jiex naaiv deix jauv nyei fai? Oix buatc njang nyei fai? Oix duqv yietc liuz ziangh maengc fai? Se gorngv hnangv naaic, meih oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac, oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, liuz ei jienv zoux, liuz meih za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic zuqc meih nyei sienx fim dongh yiem Yesu wuov nor, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo lengc jeiv. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo zaangc nyei Ziouv se dongh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, mv zeiz baamh mienh. Mbuo mv haih dorh haaix nyungc daaih deiv Tin-Hungh. Mbuo mv haih zaangc haaix nyungc zienh yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Tin-Hungh. Maaih nyei fai se gorngv haaix dauh oix goiv hnyouv sienx Yesu? Maaih haaix dauh nyei fai dongh haiz oix sienx Yesu, oix duqv yietc liuz nyei maengc? Se gorngv maaih nor, bun meih nzieqc nzingc hnyouv, yiem meih nyei hnyouv daux gaux, liuz caux jienv yie daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Ziouv Yesu tengx meih, bun meih za'gengh maaih dunh yunh nyei maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, hnangv naaiv dauh yiemh toi zaux waaic nyei mienh, dongh ninh muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Baulo zunh nyei kuv fienx, liuz ninh sienx, weic ninh nyei sienx fim zoux bun ninh haih hingh jiex ninh nyei jauv, bun ninh haih duqv bungx nqoi, Tin-Hungh haih zorc ninh nyei maengc. Fih hnangv nyei ih hnoi se gorngv meih muangx haiz naaiv yiemc Ziouv nyei kuv fienx, meih fih hnangv nyei maaih naaiv nyungc hnyouv, oix duqv Tin-Hungh tengx zorc meih nyei maengc, liuz meih yaac oix zuqc koi hnyouv sienx Yesu, weic meih sienx nyei Yesu naaiv oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux orqc. Se gorngv haaix dauh oix sienx Yesu, caux jienv yie gorngv orqc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, yie oix sienx meih. Yie oix hingh jiex Saadaan nyei qaqv, oix duqv benx bungx nqoi nyei mienh, oix duqv maaih dunh yunh nyei maengc, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie tov Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun yie, koi yie nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih zoux Njoux Ziouv. Yie oix sienx dingc meih, sienx gorngv Ziouv Yesu haih tengx yie duqv yietc liuz nyei maengc, hingh jiex Saadaan nyei qaqv, dongh gunv jienv yie, hoic yie jiex daaih nyei jauv. Yie tov fungx yie maengc bun meih dorh jauv oc. Yie laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh oc. Weic naaiv mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv, mbuo aengx buangh jiex yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov zuangx mienh muoz ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz eix baac mienh taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.